Je vais commencer par un texte qui s'intitule Si, sis mal. C'est un texte que j'ai dû écrire en 1989. C'est un texte que j'avais écrit pour une revue anglophone, canadienne, et qui a été non pas traduit par un poète canadien, mais transformé, qui a été transformé. Et habituellement, ce poème, je le lis toujours avec un poète anglophone qui, lui, bien sûr, lit la transformance. Mais j'ai pensé que ce serait bien de le lire en français, seul. Si, sisman. Si aboyer ou noyer la voix. Parmi les images et les mots, éveille un peu de crainte, abrite alors la figure choisie, le bord renversé de vivre, label spacieux. Si quelque tissu de soie persiste sur les lèvres et trop excite, respire d'un air naturel, même si demain va vite, dans l'anatomie, cherche d'autres récits. Si, à petits coups de langue, d'expression, la tension continue, rapproche les mots crus, l'horizon, s'il le faut, juste dans la bouche. Si le timbre de la voix se transforme et que trop de chaos ou que mélancolie s'installe, combine la variété des réponses, la théâtralité de parler. Si ça recommence et qu'il fait chaud, trop chaud encore dans les jointures, appuie partout sur le quotidien. Il reste de grands trous, des saveurs inexplicables, baies, corail, littorine. Si tu trembles, tu vois bien, forcément, il y a du blanc, c'est vrai, et forcément, tu trembles. Éternité. Toutes les formes d'éternité ont été précisément inventées, chaudes ou intenables, monologue ultime, soif intime. C'est à bout portant que l'éternité se loge dans nos lits, épreuves orales, dans nos récits. L'éternité envahit la vie, la partie silencieuse du délire. Tabou. Dans tous les coins où ça parle, je fais bien attention à ne pas bafouiller dans les sens interdits, hoqueter et paralyser dans les graffitis. Je fais attention, quand je rêve, avec ma langue, de prendre la morale par surprise dans la partie intacte du désir. Séparation de couleurs. L'humanité est fragile à quelques propos près, perhaps profane, avec une tension jugulaire à l'endroit documenté des mots. Et si mes yeux se débattent tant dans les endroits publics et au soleil, c'est que le souci indestructible de l'espoir m'accapare très partial. Langue. Parce que c'est avec la bouche, la parole est un manège maximal autour du ventre, un flux de tendresse et de peur qui donne au verbe être sa démesure. Recto verso, la parole lèche tout. Contemporaine. Là où ça fait mal dans la vie, par touches successives, ce n'est pas la mort, mais la mobilité de la lumière, le don que nous avons d'aggraver la beauté. Comparaison, se préparer d'une main au vertige, de l'autre comparer, dire rapprochement, placer la vie, placer le rêve, toujours placer la main au bon endroit sans déplacer le rêve. Filet de voix.
J'attrape la vie comme un livre récent. Heureusement, il y a des partenaires dans les signes, de beaux mouvements de hanches. D'une femme à une autre page, je sais que ma voix tremble d'excitation dans la bibliothèque des mers. Tableau. La lumière fait des calculs mineurs sur mes joues, à des degrés divers dans mes intentions. Comme si j'étais profondément morale avec de grandes antennes femelles et de l'immensité sur chaque épaule. Redondance. Viens, il faut bien que je dise viens, si je veux qu'être là ensemble, à imaginer l'histoire et le contour ailé de la langue, vire l'essence. Viens. Il n'y a pas de redondance à ce que poitrine et sein, fille ou femme, lèvres et labiales se touchent, à ce que l'été soit chaud. Il n'y a pas de redondance à ce que vivre soit à la hauteur des yeux. Après les installations, le musée de l'Os et de l'eau, 1999. Poème de Key West. Je le sais au nombre des bibliothèques, des accidents de parole. La vie, dans son ardeur, flambe, flanche, preuve à la pluie, disque dur, autobiographie de l'os en série. Un bleu rare qui essouffle, lèvres au bord de la crise. Comment dire ceci est biographie dans le texte? Laissons la chaleur pénétrer, frontale et majeure. Chaque fois dans le corps, ce sentiment fort d'appartenir à une petite tribu, sa fragilité lumineuse ancrée dans un futur déplacé, extrême tension dans les jointures, devant la mer et ses sites. À bout de souffle et de prononciation, le temps de se débarrasser du froid noir de l'éternité, de recomposer ce plein de mots dans la poitrine pour détester l'hiver et les fusils. Soleil et somme folle de silence, afin d'épier les grands deuils, les cicatrices, leur lueur fixe plantée dans le temps comme des insectes obstinément tournés vers la mer. La sensation forte du vivant sous la langue. J'ai souvent l'impression d'un dialogue. Quelques syllabes, leur tremblement fertile entre les paupières, au moment de soulever la phrase, la vie avec son grand torse de jardin suspendu. Dans le roulement féroce de la lumière, je cherche constamment, au milieu de vieilles définitions, la minceur troublante de chaque seconde. Le sang va et vient vivant récit, de peau, de surface et de surfluide. Les marques de tendresse affluent, mauve fluvial ou couleur sans fond. Ce matin, tu l'as remarqué, noyé dans le bleu fragile de l'aube, le sang ne répond plus. Comble de chair, toujours j'ai peur de perdre à perte de vue un seul jour de vie dans le temps stable, de timbre amoureux de ta voix, l'abîme collé aux cordes vocales. L'eau de la piscine, quand la lumière change, personne n'ose crier sa vulnérabilité. Les pages en attente de deuil et d'absence, métaphores en alerte, personne n'a vu le temps craquer comme un glacier. Lorsque nous tenons à bout de bras des solutions, pourquoi faut-il soudain
et tirer une partie de l'être du côté de la fiction. Nous éloigner des mots comme on sort du temps des cicatrices. N'oublie pas de tourner la page chaque fois d'un geste libre afin que l'ombre ne touche pas le devant de la solitude. Dans le temps facile et bleu, quand la lumière est lente et fait des nœuds de toute urgence avec les ombres et les catastrophes, tu dis qu'il faut de la pluie et encore plus de nuit que ne peut l'abîme ou le silence des gens de tendresse. Ce sont des mots comme genou ou joue et encore d'autres à perte de vue qui nous obligent à nous pencher au-dessus du vide, à nous étirer comme des chats le matin. Ce sont des mots qui font veiller jusqu'à l'aube ou prendre un taxi les soirs de semaine quand la ville s'endort avant minuit et que la solitude reste coincée entre les mâchoires. Ce sont des mots dits de mémoire, par envie ou par orgueil, très souvent mots prononcés avec amour, en plaçant les mains derrière la nuque ou en remplissant un verre de Porto. Ce sont des mots dont il faut chercher l'étymologie, qu'il faut ensuite projeter sur un mur de son, de manière à ce que cris de douleur et soupirs de plaisir qui errent dans les rêves et les documents prennent d'assaut la mystérieuse obscurité du cœur. Ce sont des mots comme baie, colline, web, via, street, strasse, dispersés dans le dictionnaire entre flamboyants et néons, cimetières, mornes et forêts. Ce sont des mots bras de mer, des ensembles de sens qui font griffe ou soft sur nos poitrines. Froid, frisson, rigole et peur dans le dos, sans attendre, pendant que nous cherchons à fissurer le temps lisse du futur avec des citations tranchantes. Ce sont des mots à valeur de feu et de vie. On ne sait plus s'ils sont latins, français, italiens, sanskrit, mandarin, andalou, arabe ou anglais. S'ils cachent un chiffre, un animal ou de vieilles angoisses pressées de jaillir sous nos yeux comme des ombres clones remplies de lumière et de granit. On appelle bruit de beauté la mer soudée au sel. Dans l'infiniment nuit, au-delà de tous les récits, on appelle aussi bruit de beauté le silence, sa signature lente au bas de l'onde. Bien sûr, il y a des disparus, des femmes qui aimaient les enfants, les musées, les olives, un peu notre civilisation, mais surtout l'espoir avec ses installations de paradoxes et d'infiniment la vie. Bien sûr, tout ce qui est au futur, je dois l'imaginer, mais sincère, le dénouer, recommencer, pas trop la rage, pas trop la mort, versant de vertige, au milieu, la vie, grand cru. Je suis comme ça se prononce, langue ou guerre ou précoce, tantôt tournée vers le nord, ces adjectifs de glace et d'actualité, tantôt phrases lancées libres, dans la lumière des rapprochements, je redeviens un morceau de temps enfoncé dans notre espèce. D'eau, cheville, tout a un nom. Herbe éphémère, vertige, tout a un nom. Minuscule, viens, ma vie, dans la courte durée des répliques, va chercher encore un peu d'encre, un dénouement. Des carrés de nuit, maintenant, au-delà des barbelés, viens, je te prends par la taille.
Et si le tourment, si ce qui anime tes nuits de lecture est déréel, if dust on your fingers vibrates, adosse-toi à l'ombre, dans un endroit où le bleu ou le vide, il y aura, c'est certain, de l'eau dans tes yeux, de la modernité et de la peur dans tes vêtements. Quelques poèmes de lointaine. Ville réellement. Ville effleurée, d'où tu regardes les petits bras d'Isabelle Huppert quand elle récite les mots de Sarah Kane. Ville effleurée, où quelqu'un demande, parfois, si ça soulage un incendie, ou peut-être aussi un tatouage. Ville du très grand nord, où j'apprends à toucher la matière grise des bêtes, leur peau sur les comptoirs, à essuyer le sang sur mes mains pour saluer qui vient de l'horizon turquoise des glaciers avec une soif et un appétit qui tissent un lien entre la tendresse et le froid. Ville avec leurs morts. Pas de cimetière, vraiment, que des morts, des mots, pour ne pas dire pas prénom, pas son nom, pas encore un malheur, petit pas qui glace. À chaque année, je marche dans une ville neuve, avec des mots, des os, des cheveux, des lunettes. Je marche avec quelqu'un qui a écrit un livre, puis s'en est allé sur la pointe des pieds, retrouver l'horizon, le lendemain de l'horizon. Ville après le malheur. Quand le silence inonde la lumière avant et après le malheur, ville avec du vent dans les cheveux, puisque tu aimes, en marchant sur les ponts, bien sentir l'eau de torrent rouler dans le temps comme en la poitrine. Puis, tu les aperçois, revenant de loin, Paul Celan et Virginia Woolf, dans leur élan de grande marche. Ville réellement. Quand le froid taille dans les arbres de petites agglomérations de sens, si tu apprends à toucher facilement l'épaule de quelqu'un pour changer l'avenir, touche. On peut applaudir aussi, hein. Oui. Ah, là, là.